Aruba den nos region, Caribe y Merca, ta un di e mas poco paisnan cu tin low risk di tuberculosis. Incidencia ta asina abao, menos di seis casonan pa aña, por lo cual nos por tene na vista cu e proteccion y e prevencion t'e. Pa loke ta hende di afo, nos por bisa cu nos tin un sistema conhuntamente traha cu Dimas, Departamento Salud Publico, Dimas, pa esnan cu ta drenta na Aruba, sea pa permiso laboral, sea pa trabaho temporario, cu ta extranhero, no? Y nos ta clasifica den un tabel di unda e pais ta bin, con su risico ta, si ta bao, si ta moderado o ta high, pa nos por haci e testnan. Mayoria di nan ta wordo haci testnan pa detecta si e persona, si no ta sintomatico, lo por tin tuberculosis latente y si ta sintomatico mesora haci e test diagnostico en compañia di nos especialistanan, longarts cu ta traha na hospital. Tur ta en conhunto, e dokternan cu ta haci e screening, e dokternan cu ta haci e parti di e confirmacion di e tuberculosis y e tratamento cu despues lo bay sigui o e seguimento, contact tracing, investigacion etc. Na unda sali y con nos por detecta esey. Por lo tanto mi por bisa cu en forma general e parti di tuberculosis aki na Aruba ta wordo cubri. Kico ta pasa? Cu nos mester tene na cuenta dos cos. Uno, con nos ta contagia cu tuberculosis. Tuberculosis ta un malesa simulador, ta un principal malesa cu ta simula cualkier otro tipo de malesanan. Bo no por asigna ora un persona tin un sintoma bisa esey ta tuberculosis. Y corda cu nos temporada for di tempo di covid tin hopi malesanan respiratorio entre nan viral cu lo bo por bisa no esey ta tuberculosis. Ta hopi dificil berdaderamente.